Punya masjid, punya masjid. Tiga. Awak kena rapat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Salam Jumaat yang barakah. Tuan-puan sekalian, ada tak sesiapa boleh teka saya berada di mana? Kita tengok ada tak sesiapa yang boleh teka dan komen saya sedang berada di mana? Siapa pernah sampai ke tempat ni? Nanti kalau ada orang boleh teka, jadi kita akan mulakan perkongsian kita ni live. Ada tak? Ada yang dah mula teka tapi orang baru mula nak masuk ni? Ada dah ada? Ada yang sebut Aceh. Aceh? Okey, ada yang cakap di Aceh, betul. Ada yang kata Terengganu. Okey, ada yang kata di Bandar Aceh. Tapi siapa yang tahu nama masjid ni? Okey. Jom kita jalan jap. Nanti kita tengok ada siapa boleh bagi komentar. Ya. Saya sangat dekat dengan pantai. Ya. 32 meter tapi tak kena. Tak kena. Okey, baiklah semuanya. Okey. Kesian ibunya kan. Tak. Sebenarnya kita bawa dua speaker, dua-dua tu tak tahulah kenapa tak boleh guna. Kalau tak, sebenarnya kalau bila bercakap dengan suara yang kuat, memang penat. Satu lagi kurang jelas lah. Jadi minta maaf, tim sedang uruskan. Mungkin kena beli speaker yang baru. Ada jual kedai speaker? Speaker ada di sebelah sana. Tak apa. Sabar ibu, sabar. Okey, sekarang kita sudah mulai live. Okey, bye-bye sikit. Ni. Masya Allah. Okey, buat slow motion. Bye-bye. Merendah diri. Oh, lapar. Itikaf sana. Dek, kamu jalan je. Subhanallah. Okey. Subhanallah. Ya. Sekarang abad 20. Jadi lebih kurang 500 tahun lebih. Betul. Ada 5 kali perubahan. Jadi di posisi itu juga. Kalau nak lebih lanjut tengok desain masjidnya ada di Museum Aceh. Dari bentuk pertama abad ke-15, dia bentuknya semacam bangunan Hindu. Ya. Tak sopan sangat Rehal ni. Tak sopan. Sopan sangat. Sopan. Okey. Okey, dengar semua? Okey. Jadi, Aceh ini merupakan salah satu jalur perdagangan dunia dulu. Jadi, banyak negara-negara yang masuk ke Aceh. Arab Saudi, kemudian Turki, Hindia. Jadi, banyak yang masuk negara-negara luar ke Aceh. Jadi, pada saat itu, budaya Aceh ini bercampur dengan budaya luar. Nah, sehingga bangunan masjid sendiri itu memang bentuknya seperti bangunan Hindu dulunya. Memang masjid tapi bangunannya. Jadi sehingga sekarang ini adalah bangunan yang kelima. Tetapi posisinya masih di posisi yang dulu. Dulu Rehal abad ke-15, 16, 17 di sini ke? Di sini masjidnya, tapi bentuknya saja yang berubah. Jadi pada masa Sultan Kerajaan Iskandar Muda, masjid ini sudah ada. Sampai hari ini masjid ini sudah berubah bentuk, sudah lagi besar, desainnya sudah lagi bagus, seperti itu.
Ya, okey. Saya nak minta izin sebab kita buat tak apa, sopan saja ya. Tak. Saya dah ni sebab kita nak kita dah mula live. Saya nak masuk sekejap nak tunjuk suasana dalam. Memang betul masjid ni antara masjid terawal abad ke-15, bayangkan ya. Dan yang kita nampak rangka sekarang ni usia dah 141 tahun. Yang kita nampak rangka tapi telah ditambah baik. Usianya dah lebih kurang 141 tahun. Jadi kita boleh bayanglah berapa ramai wali Allah, alim ulama yang telah pun sampai sini solat dan sebagainya, kita ambil barakah lah. Jadi subhanallah, saya rasa sekarang kita mula nak bergerak kan. Boleh? Kita nak, maksudnya kita kan perancangannya kita pergi makan dulu. Makan bukan. Kalau bagusnya tausiah terus dari ustazah dulu. Dah, tak ada dah tausiah. Oh, dah tak ada lagi. Dah tak ada dah. Berarti kita pergi terus ke satu tempat dulu baru kita makan, boleh? Boleh, Jangan boleh. buang masa. Oh, okey. Kita pergi ke kapal di atas rumah dulu. Betul. Okey, sekarang kita akan mula tausiah daripada saya, tak adalah. Daripada Al-Fadilah Ustazah Raiha. Satu lagi, kalau nak dengar tausiah ceramah saya, buka YouTube ya. Subhanallah. Sebab kita nak jimatkan masa dan ada orang lelaki kalau lapar, tengok tak muka dia orang, tengok muka orang lelaki. Oh, perempuan sabar, perempuan okey. Tengok perempuan tetap manis saja kan. Orang lelaki memang tak boleh buat bincang kalau mereka lapar. Dan jangan cari pasal, gurau pun dah tak jadi. Tapi sebab kita dah atur, kan tadi ada makanan atas bas tu kan. Tadi kan buat-buat tak nampak, buat-buat rasa macam apa ni gitu kan. Nanti naik memang habislah makan. Jadi kita akan pergi ke tempat yang sangat menarik, yang mana kapal, sisa kapal tu yang masih kekal, yang diheret oleh tsunami. Lepas tu makan. Itulah berita gembiranya. Saya buatlah lebih kurang 10 minit sebab perjalanan ke tempat tu 7 minit saja. Dalam 7 minit. Ya, subhanallah. Jadi boleh perlahan sampai nak rakam kenangan sikit lagi, lepas tu naik bas. Boleh. Okey. Masya-Allah, terima kasih semua. Okey. So, sekarang Kita kasih masa dah 10. nanti kalau senang awak setting ni dia tak tutup. Bukan sekarang. Okey, jap. Okey, jom kita jalan sikit. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian. Sekarang mari kita tengok. Saya ni berada di Bandar Aceh ni. Saya berada di Bandar Aceh di Masjid Baitur Rahman, yang mana sejarah Masjid Baitur Rahman ni sebenarnya dah lama. Tetapi kemasyhuran Masjid Baitur Rahman, Masjid Raya Baitur Rahman ni, bila berlaku tsunami pada 26 Disember, 26 ke 24? 26 Disember 2004. 26 Disember 2004. Dan kita tahu sekeliling bangunan Masjid Baitur Rahman ni semua hancur. Semua dilanda gelombang badai yang sangat dahsyat tu, semua ranap. Ibarat seperti ombak yang datang tu, gelombang tu datang, lepas tu dia macam mencapar, tak kena kepada Masjid Baitur Rahman, lepas tu dia pergi lagi ke depan. Memang kita tengok gambar cari Masjid Baitur Rahman, keliling bangunan semua ranap, hancur. Sebab tsunami tu, dia punya gelombang tu sangat kuat. Orang kata kekuatan tu sebab apa sampai bangunan batu boleh roboh sangat ni. Awak kena rapat sebenarnya supaya mata saya tak ke sini. Okey. Jadi, tuan-puan sekalian, masya-Allah, sorry. Okey. Jadi, sekarang kita nak ajak masuk ke dalam sebelum ia tidak dibenarkan masuk untuk persiapan solat Jumaat. Jom. Saya sekarang bawa rombongan ke Aceh, lebih kurang dalam 35 orang. Ada keluarga, ada pasangan suami isteri, ada yang datang single, ada ibu-ibu, ada umur 60 lebih. Jadi kita sebenarnya perancangan datang Aceh ni pada tahun lepas. Lepas tu pada tahun ini alhamdulillah. Cuma kali ni bertembung sebab haji sebenarnya sepatutnya saya bertolak lagi 2 hari. Tapi apabila Saudi telah menutup lebih awal. Jadi asalnya flight tu lagi 2 hari, tapi saya kena bertolak ke Mekah pada malam ni dah. So saya bersama jemaah Aceh ni sampai petang ni sahaja. Masya-Allah, sampai petang ni sahaja. Saya dah kena bertolak balik ke Malaysia. Kemudian malam ni pergi Mekah. Jadi sekarang masya-Allah
saya berada di Bandar Aceh bersama rombongan Aceh. Memang ini di bawah travel kita sendiri. Masya Allah. Nak masuk balik Ya. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Inilah suasana di dalam Masjid Baitur Rahman. Ingat tak sejarah tsunami pada tahun 2004 yang mana masjid ini fokus masjid. Subhanallah, indah sekali masjidnya. Hiasan, ukiran-ukiran, ya, ukiran-ukiran. Okey. Masjid ini termasuk serambinya boleh memuatkan lebih kurang 13,000 jemaah. Untuk solat Jumaat dia boleh diisi lebih kurang 13,000 jemaah, termasuk di pekarangan yang sangat luas. Dan menariknya kita tengok serambinya macam Masjid Nabawi, ada payung gegasi. Sebab itu Aceh ni lebih dikenali sebagai Aceh ni juga dikenali sebagai Serambi Mekah. Aceh dikenali sebagai Serambi Mekah. Macam mana? Ya. Ya, di sini juga disebut sebagai bumi Aceh ini adalah bumi sejuta ulama. Subhanallah. Aceh dahulunya adalah sebuah negara, bukan negeri. Ada sebuah negeri sendiri, maksudnya sebuah negara di bawah sendiri. Tapi sejarah pendek cerita akhirnya bergabung Indonesia. Jadi Islam datang yang terawal ada di bumi Aceh sebelum pergi menyebar ke Indonesia. Jadi subhanallah, tanpa sekian inilah suasana di dalam Masjid Baitur Rahman yang telah berusia lebih 500 tahun. Masjid ini telah berubah lebih daripada 5 kali. Maksudnya dibina, kemudian roboh, bina, roboh, dan rangka masjid yang ada sekarang usianya lebih kurang 141 tahun. Masya Allah. Okey. Jadi kita boleh tengok sebenarnya bukan pelancong saja, ramai di kalangan warga Aceh sendiri, orang tempatan memang akan berkumpul di masjid ini. Masya Allah. Subhanallah. Okey. Jadi sekarang kita nak tengok suasana daripada depan Masjid Baitur Rahman. Okey, muslimin muslimat dimati Allah sekalian. Masjid ini pernah dijadikan markas pertahanan terhadap serangan penjajah. Ketika Indonesia dijajah lebih kurang 300 tahun lebih, dijajah oleh Belanda tak silap, 300 tahun lebih, Bandar Aceh tidak dijajah. Tetapi akhirnya hujung Aceh dijajah sekejap saja. Antara kekuatan Aceh, apa maksud Aceh? Tuan-tuan sekalian, Aceh ni maksud dia A tu tidak, C tu berpecah. Aceh membawa maksud kota ataupun pemerintahan ataupun sebuah negara yang tidak berpecah. Dan kerana Aceh adalah permulaan kepada Islam itu sampai di Nusantara. Maksudnya sebelum Islam sampai ke Malaysia, Thailand, semua negara Nusantara ni lah, Melayu Nusantara ni, tuan-tuan sekalian, yang pertama sampai Islam ada di Aceh. Sebab Aceh baru pergi menyebar ke Indonesia. Aceh pada awalnya ada sebuah negara yang ada kedaulatan sendiri. Adalah kalau kita baca sejarah Soeharto, ayah Megawati itu kan, Soekarno kan? Soeharto pula, sorry. Soekarno. Jadi, ketika itu, Presiden Soekarno meminta supaya bergabung. Aceh sudi menjadi sebaya pada Indonesia. So, Aceh ketika itu memberikan beberapa syarat. Syarat utama adalah supaya Aceh boleh bina syariat Islam. Syarat kedua, hasil bumi. Bumi Aceh ni ada banyak sangat hasil bumi yang lumayan. Contohnya, seperti emas, perak, apa lagi ya? Banyaklah kekayaan hasil bumi. Mesti dimiliki oleh orang Aceh juga. Tetapi tuan-tuan sekalian, kita nak berhenti ni. Kita nak nampakkan gambaran ni. Okey, kat sini, berhenti jap. Okey, jadi
Akhirnya apa yang diminta oleh rakyat Aceh setelah bersetuju untuk bergabung dengan Republik Indonesia, mereka tidak dapat apa yang dijanjikan, apa yang dipersetujui setelah masuk bergabung dengan Republik Indonesia. Dan perjuangan itu diteruskan sampai ada satu kumpulan yang namanya Merdeka Aceh, Aceh Merdeka. Gerakan Aceh Merdeka. Mereka nak kembalikan semula Aceh ni sebuah negara yang ditadbir sendiri. Gerakan Aceh Merdeka. Sebab itu kalau kita dengar sejarah Aceh, cerita pasal Aceh, sebelum berlaku tsunami 2004, orang takut nak datang Aceh. Betul atau tidak? Orang takut nak datang Aceh sebab di Aceh ni berlaku banyak perang saudara. Betul tuan kan? Perang sama-sama sama-sama saudara sama Indonesia, rumpun Melayu. Masa peperangan tu mungkin sampai pembunuhan, banyaknya kematian, banyaknya nyawa-nyawa yang hilang. Pertembungan di antara gerakan Merdeka Aceh, Aceh Merdeka dengan pihak kerajaan. Ataupun mereka ini mungkin digelar sebagai pemberontak dan sebagainya. Tapi akhirnya sebab musibah tsunami yang kita lihat musibah tetapi rupanya ada rahmat Allah, maka termaterailah perjanjian baru di antara kerajaan dengan Aceh. Subhanallah, yang pertama setelah tsunami 2004, ingat tak apa yang berlaku? Terlaksananya syariat hukum hudud di bumi Aceh. Jadi tuan-puan sekalian, ini dia Masjid Raya Baitur Rahman, sebuah masjid yang mana memberikan sejarah yang sangat hebat bagi masyarakat Aceh dan seluruh dunia. Okey, kita pusing-pusing sikit. Okey, masjid ni dibina oleh Sultan Iskandar Muda, Raja Aceh. Sultan Iskandar Muda tu Raja Aceh. Subhanallah. Sekitar tahun ada yang sebut 1612. Jadi dah 500 tahun lebih catatan sejarah masjid ni tetap kukuh. Okey. Waalaikumsalam ya. Oh, Masya Allah, terima kasih. Ikut ni. Ya, tengok live. Masya Allah, subhanallah. Ya, jom mau ni rakam. Ya. Ni. Tolong foto. Baru pulang ngaji belakang tak? Ya. Memang kenal saya daripada sebelum ni. Ya, mengikuti mengikuti. Terima kasih orang Aceh. Ya. Kasih telefonnya untuk kita bergambar. Kita foto. Ya. Okey. Ya Allah. Alhamdulillah. Lalu semalam bilang kapan ya Allah jumpa? Oh, semalam ada terlintas. Ada. Memang lagi nonton. Pagi ikut. Tapi tahu saya nak datang Aceh. Enggak tahu. Barusan buka. Masya Allah. Okey, terima kasih Ibu. Moga sihat walafiat, murah rezeki, bahagia sampai syurga sekeluarga. Okey, Assalamualaikum. Okey. Jadi cuba kita tengok pandangan depan. Dan masjid ini pernah jadi markas pertahanan terhadap serangan para penjajah. Okey, Masjid Raya Baitur Rahman ni boleh memuatkan 13,000 jemaah pada satu-satu masa. Ya, peminat mengambil inspirasi sini bina mural begitu menyelah dengan menara dan kubah besar seperti Taj Mahal. Masya Allah. Okey. Jadi masjid ni pernah terbakar apa macam-macam sejarah sebenarnya. Satu lagi yang saya nak baca sebelum kita tinggalkan masjid ni. Masjid Raya Perang Aceh Belanda. Ya. Sini bina rujukan. Okey. Dah. Jom kita jalan tapi tak tutup. Kita naik ni barang-barang semua dah angkat Okey. Sekarang kita akan pergi ke lokasi seterusnya tapi kita on je live. Ambil gambar jap kita bertiga. Mana Kak Tah? Dah turun. Okey. Minta tolong ambilkan gambar kami. Kuku, jom ku. Dia nampak masjid. Okey. Ini suami saya, kenal lah. Ini ayah encik suami yang handsome ni.
Sini. Oh, itu bahasa apa tu? Oh. Sadwalhe, bahasa Aceh. Oh, sadwa Sadwalhe. leh. He itu 3. Sadwa leh. Sadwalhe. Sadwa leh. Tapi Okey. prononnya berbeda. Kalau Ya. kami bahasa Aceh besar, tadwalhe. Ta. Tak pula. Salah senang. Tak takut alibata pula. Okey, tu barang-barang banyak kena tolong juga. Ustaz. Siapa tu Khairun banyak sangat barang dia. Saya bantu. Ya, boleh bantu. Oh, terima kasih. Tak live lagi? Live lagi. Masih live? Ya, ini ya. Hotspot masih sama saya. Oh, patutlah. Oh, patutlah bergerak saja mengikuti kita. Okey, jom. Ingatkan follower Tega rupanya ada hotspotnya. Okey, jom semua datang ke Aceh. Ya. Ya, ini Puan apa namanya Puan Reha. Reha adalah pemandu pelancong kita dan sangat bagus, sangat suka, orangnya sangat hebat. Beliaulah yang kita berhubung di sini sebagai travel agency. Travel agency Ya. Aceh. Dan beliau ni nampak macam biasa tetapi beliau memiliki master dalam bidang sejarah disaster Ya. bencana. Betul. Kemudian ada degree English. Ya. Ya. Jadi orangnya banyak ilmu, banyak pengalaman, banyak pengetahuan. Jadi bila beliau terangkan sesuatu maklumat, sejarah apa semua. Jadi alhamdulillah kepada siapa akan datang, siapa yang berminat nak ikut trip Aceh bersama Ustazah Asma Harun, anda akan dapat jumpa Puan Raiha Ya, yang alhamdulillah. luar biasa hebat. Ambil kasut dulu. Ya. Oh, gimana tahu ini kasut saya? Terima kasih. Ya, jam. Oh, Betul kasut saya susah. itulah. Hebat, dia ingat. Kalau datang sini, okey, kita kena simpan kasut, kemudian ada nombor. Nombor diberikan supaya kita dapat balik kasut kita. Jadi ada sistem yang sangat menjaga. Terima kasih ibunya. Moga murah rezeki. Dah. Ya. Betul. Alhamdulillah. Okey, ini bahagian bawah Masjid Baitur Rahman. Yang mana bawah ni lah tempat ambil wuduk semuanya. Lepas tu kita akan naik ke atas. Itu kan nampak turun tangga tadi. Jadi wuduk apa semua bahagian bawah. Dibuat macam style Masjid Nabawi lah. Memang tandanya di bawah. Okey, betul. Dah pernah pergi umrah? Belum Ustazah. Oh, insya-Allah satu Pengen hari. nak sangat Ustazah. Ya, satu hari insya-Allah Reha. Allah murahkan Moga-moga boleh pergi dengan rezeki. Ustazah nanti Ya, insya-Allah ya. insya-Allah. Insya-Allah. Kita gabung. Amin. Reha cari jemaah di Indonesia. Boleh insya-Allah. Lepas tu kita buat sama-sama insya-Allah. Boleh insya-Allah. Dua travel bergabung. Boleh. Okey. Ya. Hati-hati. Oh, si ada gambar. Saya ada gambar. Masya-Allah. Oh. Tunjuk kat Asma nampak? Ya, bukti. Jangan pula. Lepas tu saya tak ambil tadi. Dia dijual. Dia jual. Oh tak. Berapa orang yang beli? Adalah dalam 3-4 orang. Rehat. Saya tak tahu. Patut kita kena beli. Itulah. Semua dalam tu ada. Tadi dia pilih-pilih saya cakap dengan tudung biru. Saya cakap Saya gitu. tak perasan. Kalau Ustazah nak tak apa, Rehat call lagi. Ya. Memang kita nak. Memang Untuk nak. simpanan kita. Nanti tanya dengan dia orang. Ya. Sebelum kita balik esok. Betul. Jahat kan? Sebenarnya ada orang tak perasan sebab harganya murah je RM10. Duit Bukan dia mahal. Kita 15. Ya. Tengok. Sorry. Kalau nanti nak, ini Ini Ustazah gambar. ambil dulu boleh nanti Rehat. Ini gambar kita tadi ramai-ramai ambil. Cantik. Terus dapat print. Sebab sekarang ambil gambar kan guna phone, tak print-print. Hilang nanti. Yang ni barulah boleh buat kenangan. Okey semuanya datang ke Aceh Ustazah ya. Ya. Bagi tahu dengan orang Malaysia semua datang ke Aceh. Aceh tidak seperti dulu lagi. Aceh Ya. tidak seperti yang dibayangkan. Mungkin kalau di luar dalam pikiran takut datang ke Aceh. Tapi setelah orang-orang datang ke Aceh, alhamdulillah mereka merasakan hal yang luar biasa. Tidak seperti yang difikirkan. Ya. Jadi Aceh ini adalah satu provinsi yang berbeda, yaitu kita terapkan memang ada syariat Islam di Aceh. Jadi luar biasa kalau puan-puan dan tuan-tuan yang dari Malaysia yang mau datang ke Aceh, jom dipersilahkan. Iya, betul. Dengan senang hati. Dengan senang hatinya hubungi Hijrah Travel. Kita
kita akan buat trik Islamik Gembara Ilmu. Ya, makasih. Kenapa ni? Kenapa? Kenapa? Tak adalah. Biasa saja ni, dah tompak sikit. Kita charge ya tadi tu berapa minit tumpang? Okey. So sekarang tak apa Encik. Ni. Okey. Tadi tu yang hotspot dengan siapa tadi? Tak, tadi ni awak ni kalau lagi pada hotspot nanti putus. Puan ni. Okey. Sebab kita kan 7 minit sahaja. So, boleh je kalau dia orang berdiri kat sini kan? Ya? Boleh tak kalau dia orang berdiri kat sini? Dekat saja kan tempat tu? Berdiri maksudnya mau foto lagi? Tak. Bukan. Kalau gitu usap pegang. Oh, nak berdiri live? Ah. Nak ambil video? Ya. Boleh. Boleh. Ya. Okey, sekarang ni macam ni. Saya pegang. Okey, satu lagi abang pegang. Okey ni. Okey, lepas saya pegang, tak apa. Kita bagi kita dengar daripada tu. Siapa ni, Raiha? Ya, saya Ustazah. Mahu ku dengar presentasi lagi. Ya. Malu orang. Tak, ini memang betul di TikTok ni. Ke IG? Okey. Kita hitung dulu berapa orang Macam ada kat logik. 36 semuanya. Okey, jadi semuanya janganlah dulu Ustazah ya. Ya. Semuanya dalam kotak tersebut ada kue, ada minum, silakan dinikmati. Di situ ada kue Aceh. Ada rasa ubi dan rasa tepung. Mohon maaf ya, mohon maaf Ustaz. Mohon maaf. Kenapa macam tak ada orang apa? Nah, nanti kue itu boleh diorder untuk oleh-oleh. Kue tersebut rasa ubi, rasa tepung boleh diorder untuk oleh-oleh. Satu ini harga dalam rupiah 35.000. Kalau ambil 3 dua berapa? 70. Ambil 3 kan 105.000. Ni, Sebab dah antara ambil 3 makanan dia yang bagi diberikan. 100.000. Apa kita panggil? Diskaun. 100.000 dalam tapi 30. ada cili ni. RM30. Ni makanan. Nanti kalau nak order kuih bingkang Aceh tu, kalau nak cari tempat lain tak ada. Di Aceh ni saja. kuih Kalau orang produk. Malaysia itu Produk paling bawang, favorit. dapur saya. Ada 2 rasa, ubi dan tepung. Nanti boleh order satu kotak ni dalam RM35.000. Ya, kalau dalam ringgit mungkin dalam RM12 ya. RM35.000. Memang sedap sangat kuih ni. Ada kan sedap kan? Ubi dan tepung. Kalau nak order nanti boleh bagi tahu ya. Kemudian satu lagi, kerupuk melinjo pun ada di sini. Kerupuk melinjo itu ada di Aceh, tapi kalau nak beli boleh bagi tahu Rehal, kita ambil punya yang di kampung. Yang di kampung kan baru dibuat, lepas tu memang ori. Jadi nanti dihantar ke hotel, insya-Allah kita nanti boleh ambil. Ya, dalam 1 kg 120.000. Murah-murah. Dalam 30 Ini sekian. kuih Aceh. 1 kg. Ubi. 1 kilogram. Ubi apa? Sedap juga. Kerupuk melinjo kan dia buat ori kan, dia buat tumpuk-tumpuk. Okey Bingka semuanya. ubi. Bingka ubi. Bingka ubi, Ya, itu sedap. di Aceh, bingka ubi dan tepung. Jadi masya-Allah innalillah. Ya. Tengok kapai dia tu umur 60. Ini pula ini. Ini apa? Kamu tengok. Ini apa nama? Ini rasa tepung, bingkang juga rasa tepung. Oh, bingka juga. Ayo. Dah. Kan kita jalan dah komplit dah. Kita jalan kaki. Kuih bakar. 36. Itu dah okey dah. Semua cukup ke? Ya. Adapter ada dekat hotel. Adaptor. Charger. Di hotel di Sabang ya. Ini bingka. Nak di mana hari ni? Malam kita di Sabang. Dah sama. Oh, itu tak ada charger plug tu kan. Memang lapar sikit. Lepas tu dapat pula kuih. Tapi nanti Wajib makan tak tu? ya. Dah, alhamdulillah patut senyap. Sampai dah tu umur. Betul. Kasidah. Betul. Kuih bakar ada, kuih kasidah. Kasidah warna kuning tu biasa. Betul, sedap. Okey. Apa ni? Tak, ini macam line dia problem, so dia putus-putus. Barulah orang masuk balik. Tadi orang tak nak masuk. Dia terputus-putus. Okey. Ya, saya. Oh, zero
zero point maksudnya Indonesia tuh bermula dari Sabang. Jadi titik nol itu ada di Sabang. Yang mana? Okey, ini suasana Bandar Aceh. So, ini Aska. Kodam Iskandar Muda Aska. Kodam apa? Tempat Aska. Ya betul. Kodam. Ya betul Kodam. Sampai dah temu. Lurus aja dulu ya. Gede. Apa ni? Stiker. Mic. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, selesai tempat pertama ziarah di Masjid Raya Baitur Rahman. Masjid Raya Baitur Rahman. Mudahan kita mendapat ilmu, bertambahnya keimanan. Ambil iktibar daripada kemuliaan rumah Allah yang dipelihara. Badai tsunami mengukuhkan lagi kekuatan pasak akidah dan pasak syariah dan juga pasak tasawuf di bumi Aceh. Jadi alhamdulillah, para jemaah rasa macam umrah lah pula ya. Biasa pimpin dalam bas ni bawa jemaah umrah. Jadi para jemaah, para penziarah sekalian, sekarang kita sedang menuju ke satu tempat yang sangat unik. Tempatnya adalah anda akan tengok ada, kita panggil, kalau orang Malaysia panggil bangkai kapal. Ataupun dia bukan replika, dia memang kapal betul yang ditolak oleh gelombang tsunami. Saya tadi cari sikit, maksud tsunami ni dia asal pada perkataan Jepang. Orang Jepun panggil Jepun. Dia bahasa Jepun sebenarnya tsunami. Su tu maksud dia laut, nami tu maksud dia gelombang ombak. Jadi bila sebut tsunami, gelombang ombak laut, yang mana ia datang daripada lahar yang menggelegak daripada dasar laut. Lahar itu menyebabkan satu dentuman yang sangat dahsyat daripada bawah dasar laut yang keluar menjadi gelombang yang teramat kuat. Kelajuan ombak tu umpama seperti kelajuan macam kapal terbang, kelajuan jet, memang sangat laju. Sebab itu bila dia rempuh, bangunan-bangunan batu yang kukuh sekalipun hancur lebur. Jadi tuan-puan sekalian, memang ajaiblah Allah tunjukkan kehebatannya, kekuasaannya. Masjid Baitur Rahman tadi dalam tsunami tu, gelombang ombak laut tu tidak hancur, tidak rosak. Subhanallah. Jadi subhanallah, muslimin muslimat, hari Jumaat yang barakah, kita sampai ke bumi yang mulia disebut sebagai bumi sejuta ulama. Dan bumi yang pertama Islam sampai di Nusantara di sinilah. Dan masjid tadi juga menjadi markas utama menentang penjajah, tempat markas para askar, para pejuang berkumpul. Jadi kepada sahabat di Malaysia dalam bas sekarang, kita tengok begitulah kiri kanan suasana Bandar Aceh, tak jauh beza dengan bandar kita di Malaysia, bandar kecil kita di Malaysia. Dan tapi kita lihat perbezaan besar sikitlah. Kebanyakannya kenderaan paling utama adalah motor. Di mana-mana motor memang kena berhati-hati. Orang perempuan pun ramai sangat guna motor. Dan kereta tu kita boleh nampak adalah jarang-jarang. Okey, subhanallah. Macam mana, apa khabar semua? Sihat tak ni semua ni? Okey lagi, alhamdulillah. Dah menyandar, dah makan kuih. Kena rasa ada 3 kuih dalam bekas yang warna hijau petak-petak tu, yang ditulis sedap nikmat. Semua dapat kan kuih tu? Dapat. Ada 3 kuih kan? Betul tak 3? Kena check, takut ada orang sebelah ambil senyap-senyap.
Ha kan, kita ingat memang tu je ada. Rupanya ada 3. Ada cekodok, macam cekodok bawang campur jagung. Sedap. Ni, Encik tunjuk jap pada orang Malaysia. Dalam ni ada cekodok, bakwan. Oh, bakwan namanya. Itu sayur-sayur. Sayur-sayur, carrot. Lepas tu ada bingka ubi. Lepas tu ada dia panggil bingka tepung. Tapi semuanya sedap-sedap lah. Memang Ustazah, kalau misalnya itu kue, kalau masakan di Aceh memang hanya ada 2 rasa saja. Apa dia? Kalau tempat lain kan rasanya pedas, asam, Ya. asin. Ya. Kalau di Aceh sedap dan sedap sangat. Oh Allah, subhanallah. Okey, saya ulang lagi sekali. Pandai amat. Okey, orang Malaysia ada, ya, ni apa ni? Orang Malaysia ada 2 kategori saja orang Malaysia. Satu cantik, kedua cantik amat. Betul? Ya, itu orang Malaysia. Ya. Okey, bijak sekali Ibu Raiha ini. Dia cakap begini, dia cakap, tunjuk saya. Kan kita tunjuk makanan. Lepas tu bila dia Puan Raiha cakap, okey, dia kata Ustazah, di Indonesia ni makanan 2 saja. Kalau tempat lain tu ada pedas, ada tawar, mungkin ada kurang pedas, tapi di Indonesia 2 saja. Di Aceh bukan Indonesia. Ya, okey. Di Aceh ada 2 saja, iaitu pertama sedap, kedua sedap amat. Amboi, dengar tak macam tak bergelak je belakang. Sebenarnya sampai tak dia? Tolong sampai maklumat ya. Okey. Jadi Sekarang kita mau serah pada ibu ni. Ibu kena pegang ini satu sebab ini speaker untuk live. Okey, lepas tu mic ni satu. Jelaskan apa saja. Kita nak pergi mana? terima kasih Ustazah. Yang di belakang mungkin dengar tadi ya. Kalau Bapak Saiful datang semalam ke Aceh, Rehal tanya komen masalah makanan. Ini Rehal, kalau saya datang ke Aceh 2 hari macam timbangan tambah 4 kilogram. Itu 2 hari. Rehal cakap kalau sebulan macam mana tak tahulah. Jadi kalau makanan di Aceh, masakan di Aceh hanya 2 rasa saja. Mungkin kalau di tempat lain kan banyak rasa kan. Asin, asam, pedas kan. Tapi kalau di Aceh hanya 2. Sedap dan sedap sangat. Nah, itu dia rasa masakan di Aceh. Jadi sebenarnya bukan hanya di Aceh. Jadi di seluruh tempat, khususnya makanan halal ya. Jadi memang sedap dan sedap sangat. Okey, baiklah semuanya, grup Ustazah Asma. InsyaAllah sekarang kita akan berjalan menuju ke salah satu destinasi ataupun tsunami icon, yaitu kapal yang tersangkut di atas salah satu rumah penduduk. Jadi kapal itu adalah kapal nelayan yang parking macam ini. Dia memang parking macam tu sebelum tsunami. Kapal-kapal nelayan memang parking di sini. Jadi begitu datangnya gelombang tsunami yang maha dahsyat, ketinggian gelombang tsunami di kawasan ini mencapai 10 sampai 15 meter. Jadi kapal-kapal yang ada di sini dibawa ataupun ditolak oleh gelombang yang maha dahsyat. Jadi salah satu kapal nelayan tersebut yang belum beroperasi milik salah seorang warga Aceh Besar dibawa oleh gelombang tsunami dan tersangkutlah di salah satu rumah penduduk. Jadi pemilik rumah tersebut adalah Ibu Abasyah. Ibu Abasyah tersebut setelah memang rumah dibeli oleh kerajaan, Ibu Abasyah tersebut pindah ke tempat yang lain. Jadi rumah asal Ibu Abasyah sekarang sudah dibeli oleh kerajaan dan dijadikan salah satu tsunami icon. Jadi banyak wisatawan yang datang ke Aceh, salah satunya adalah ke kapal ini. Jadi nantinya insya Allah kita akan melihat betapa maha dahsyatnya gelombang tsunami sehingga kapal nelayan boleh dibawa oleh gelombang tsunami dan tersangkut di salah satu rumah penduduk. Jadi kawasan ini adalah salah satu kawasan yang sangat teruk dihantam oleh gelombang tsunami. Jadi bangunan-bangunan yang kita lihat kiri dan kanan sekarang ini adalah bangunan yang dibina selepas terjadinya tsunami. Tsunami terjadi 26 Desember 2004. Maknanya sudah hampir 19 tahun yang silam. Jadi maha besar Allah dengan adanya musibah tsunami
Jadi marilah kita sama-sama mengambil iktibar ataupun pelajaran di sebalik musibah yang Allah berikan, sehingga kita yang masih Allah berikan kesehatan, kesempatan, kita bisa merubah menjadi diri yang lebih baik lagi untuk kedepannya dan bermanfaat untuk orang yang banyak. Oke, baiklah, kita langsung berjalan. Sebab memang kita menggunakan bas yang besar, jadi bas tak boleh masuk ke tempat tersebut, ke kapal di atas rumah. Jadi kita kena parking bas di luar, kemudian kita turun, jalan sekitar 70 meter. Tak jauh, tak jauh. Jadi rugi kalau sudah sampai kemari, tak pergi ke kapal di atas rumah. Jadi kita turun terlebih dahulu, baru kita berjalan kaki sekitar 70 meter sahaja. Oke, semuanya ada soalan, ada yang ingin bertanya? Mohon maaf Ustazah, saya ambil alih ya. Ya, silakan. Syukur. Ada soalan? Ada yang ingin bertanya? Infonya Nyok Pak Nepeton. Tepotong tamping aja sini parkir aja kok no. Menyo na balik ke deh kok no aja si meton. Ke ban meton nilai pun balik le. Oh, ton nilai. Oh, oke. Oke, baiklah semuanya, kita turun di sini. Kita harus nyebrang jalan sedikit. Karena posisi kapal di atas rumah berada di belakang bas kita. Oke, kepada semuanya, sebelumnya kita memang sudah berada di tempat-tempat keramaian. Jadi mohon perhatian, tolong handbag dijaga masing-masing ya. Handbag tolong dijaga masing-masing karena yang paling penting di badan kita sekarang itu paspor. Yang paling penting, sebab kita paspor kemana-mana kita bawa ya. Jadi handbag tolong dijaga masing-masing. Oke, kepada semua sila turun. Ustazah mohon maaf ini. Ya, terima kasih. Iya, sama-sama. Jom. Okey, abang gerak dulu. Abang gerak dulu. Abang gerak turun dulu. Okey, tak apa, saya bawa. Okey, alhamdulillah. Abang, tak boleh jauh sebab ada phone. Kejap, phone yang. Kejap. Raiha. Telefon yang hotspot sini ya? Ini. Okey. Hotspot ini. Hotspot rehat pun kalau tak boleh. Ustaz Khairon, saya dah ambil live tu. Gampung Lampulo Ustazah. Oh, Kampung Lampulo. Abang. Gampung Lampulo. Kenapa berat sangat, Pik? Oh, okey. Sorry. Okey, nama Gampung tu kampung. Gampung itu kampung. Oh, okey. Dia G. Kampung. Okey, Kampung Ampulo. Lampulo. Di Aceh besar. Okey, Kampung. Di Aceh besar ni banyak nama kampung yang berawalan lam. Oh, Ada satu kampung yang sangat kita takuti. apa dia? Lam Kubu. Lam Kubur. Oh, itu dalam kubur. Ada juga di Aceh besar nama kampung Lam Kubu. Lam Kubur. Ah. Maksudnya dalam kubur. Bukan kampungnya dalam kubur, nama kampungnya Ya, Lam ya. Kubur, di dalam kubur. Itu Di kan dalam kubur. kalau kita cakap kan Lam Kubur, di mana tinggal Lam Kubu. Ya. Teruk sangat kan? Ya, Tapi menyeramkan. menyeramkan. Tapi di Aceh besar masa kita masuk perkampungan Lam Kubu macam dalam Tempat biasa. Tempat yang sangat best, sejuk. Oh, Banyak ya. pokok rambutan di sana. Oh. Pokok langsat. Berapa jarak nak Jarak pergi di Lam sini Kubur? ke sana dalam 1 jam. Ya. Assalamualaikum. Ya. Jadi kalau kampung banyak lam di Aceh. Oh. Kalau kampung Rehal, Lamlhom. Lamhom. Lamlhom. Oh, macam tu banyak lam. Banyak lam. Lam paku, Dia tak ada ya. Ya. Dia setakat alif lam. Ya. Ya. Okey, dari sini. Oh, Masya Allah. Okey. Ni. Awak ambil satu dengan Ustaz. Ustaz live tak bagi. Okey. Itulah, Masya Allah. Sekarang kita dalam perjalanan nak pergi ke sebuah rumah. Adalah yang bukan replika ke? Betul. Memang yang original betul-betul lalu dipelihara.
selamat di kawasan kampung ini di atas pokok kelapa. Oh, Makna kata bawah, maknanya dari bawah. okey, ada saksi hidup. Bunyi macam pelik kan ayat tu. Ada saksi hidup, maksudnya ketika peristiwa tsunami, beliau berada di sini dan beliau berada di atas pokok dan beliau menyaksikan apa yang berlaku. Oh, perempuan dan lelaki, saksi hidup. Oh, ini. Waalaikumsalam. Ya. Saya pernah berfoto dengan Ustazah. Ya, betul. Ya, Ustazah. Kira-kira 4 tahun lepas. Ya. Ingat ya? Ingat, masih ada fotonya. Masya Allah. Subhanallah. Subhanallah. Sayangnya, saya sayang sama aja. Subhanallah. Saya tak sangka masih ingat. Masya Allah. Saya selalu ikut. Ya. Masya Allah. Subhanallah. Memang hari-hari jaga di sini. Ya. Ramai orangnya pelancong-pelancong. Masya Allah. Katanya ya betul 4 tahun lepas. Sebelum PKP apa semua kami pernah datang. Tahun 2018 ke? Baru melahirkan. Ya, saya baru melahirkan. Ya, maksudnya 4 tahun lepas. Masya Allah. Sampai lagi dia. Ya. Yang katanya saksi. Ya. Yang selamat di laut. Ya, selamat di laut siapa? Ni. Ini saksi hidup. Ya. Naik atas pokok. Saya atas pokok. Ini. Oh, keduanya adalah orang kampung di sini. Sebab bayangkan ya, jadi kampung ini antara yang paling teruk, terjejas. Nanti kita akan terangkan. Nanti bolehkah keduanya bercakap sikit? Boleh? Saya kasih penerangan. Ya, kasih penerangan. Kita nak apa tu speaker tu? Kita akan dengar penerangan daripada saksi hidup ketika peristiwa tsunami. Mereka mengalami sendiri. Mereka sendiri adalah mangsa dan bagaimana Allah selamatkan mereka dengan izinnya. Okey. So kita tunggu ni. Ada speaker mic. Okey. Ni. Saya panggilkan. Ustazah. Ya, saya juga sangat gembira. Rasa macam baru saja bertemu. Rupanya dalam hati. Ikut. Ya. Kegiatan Ustazah. Terima kasih melalui Facebook, YouTube, Masya Allah. Okey, mungkin ni situ panas, depan sini sikit. Dulu kan pernah ke Universiti Syekh Ya, kan. betul. Itu orang Terengganu yang bawa Ustaz kan. Betul. Dia selalu ke rumah. Oh, patutlah. Ada penghubungnya. Masya Allah. Boleh saya letak Boleh sini? di atas saja. Okey, Di tak apa. Okey. Mungkin kamu duduk juga. Kamu duduk sini. Duduk sini supaya nampak depan. Okey. Ni boleh berdiri atau nak duduk? Boleh berdiri aja. Okey, ya. Kita mulai ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jadi Allah saya sangat terharu puan-puan semua tuan-tuan karena selama ini 4 tahun yang lalu pernah saya bertemu sama Ustazah. Jadi saya berdoa selalu saya berdoa, ya Allah temukanlah saya sama Ustazah Asma. Ya, betul. Jadi alhamdulillah pada hari Jumat ini Allah mempertemukan saya. Ya Allah, memang luar biasa. Jadi semua yang Ustazah beri maksudnya doa-doa yang beliau tayangkan di FB itu selalu saya ikuti. Masya Allah. Alhamdulillah. Termasuk Ya Malik, Ya Malik. Ya Malik, Ya Malik. Ya, Masya Allah. Jadi saya cerita dulu macam mana kisah tsunami ini, kisah kapal yang sangkut di atas rumah Puan Abbasiyah. Jadi nama saya Nilawati. Saat itu saya berusia 40 tahun, sudah punya anak 4 orang. Jadi saya seorang ibu rumah tangga, sedangkan suami saya seorang tukang kapal macam ni. Jadi saya cerita dulu mula-mula kejadian tsunami ini. Jadi pada hari Ahad, tanggal 26 Desember 2004, itu pagi-pagi yang sangat cerah.
Jadi pagi-pagi itu kira-kira jam 8 terjadinya gempa dulu. Jadi gempanya berkekuatan 9,3 skala Richter dan lama gempanya lebih kurang 8 menit. Itulah. Oh, lama 8 minit. Lebih kurang. Coba angkut dulu. Tak apa. Okey. Ustazah duduk. Kalau saya duduk, ibunya juga kena duduk. Tak apa, saya berdiri aja. Ya, okey. Jadi yang saat itu memang 8 menit lebih kurang gegarannya. Jadi setelah gegaran kami pikir memang sudah aman lah. Saat itu oleh Ibu Abbasiyah ini yang punya rumah ini, beliau pikir memang sudah nggak ada kejadian apa-apa lagi. Jadi dalam 20 menit saat itu lebih kurang 20 menit, rupanya orang melihat air sungai di depan ini surut ke tengah laut. Jadi saat itu lebih kurang dari pinggir pantai ke tengah laut, itu lebih kurang 500 meter jaraknya. Jadi saat itu banyak orang-orang hari Ahad tuh mandi-mandi di laut, di pinggir laut. Jadi mereka melihat banyak ikan-ikan yang tergelepar. Saat mereka melihat ini rezeki katanya, mereka ambil. Tak tahunya begitu mereka melihat ke laut, itu air sudah setinggi gunung yang suaranya seperti pesawat nak terbang. Begitulah gemuruhnya. Subhanallah. Jadi saat itu mereka berlarian. Lari, air laut naik katanya. Jadi termasuk orang-orang di sini lari. Mereka mungkin mengambil anak-anaknya, mungkin mengambil keluarganya, termasuk ada seorang ibu-ibu sini lari. Naiklah ke rumah Puan Abbasiyah ini. Jadi Puan Abbasiyah ini seorang cikgu yang sangat baik. Jadi mengajak orang-orang naik ke tingkat 2 rumah dia. Jadi di tingkat 2 itu sebanyak 30 orang, termasuk seorang budak kecil. Jadi saat di atas tingkat 2 itu dalam hitungan detik air ke tingkat 2 itu separas leher mereka. Jadi Ibu Puan Abbasiyah itu memang sudah panik saat itu. Jadi cakap beliau, mungkin hari ini hari terakhir kita. Kita minta maaf, mungkin ada kesilapan, kita saling memaafkan. Jadi ada pekerja Puan Abbasiyah ini naik ke atas bumbung. Rencana yang 30 orang itu mungkin mau dinaikkan ke atas bumbung. Dilihatlah kapal ini. Jadi kapal ini belum pernah ke laut. Saat itu lagi diperbaikan dekat jeti di sini. Jadi dihanyutkan dari belakang rumah besar ini. Ini rumah asal. Jadi dari belakang rumah ini katanya menabraklah bumbung rumah Puan Abbasiyah ini sampai ke sana berpusing-pusing. Saat air laut surut nyangkut lagi di sini. Karena gelombang ada beberapa kali. Begitu kapal sudah nyangkut, dipanggillah orang yang di dalam kamar di bilik itu, dipanggil sama pekerja Puan Abbasiyah, keluar, buka pintu katanya. Saat mereka buka pintu, langsung mereka 30 orang itu naiklah ke atas kapal ini. Jadi naik ke atas kapal ini untuk menyelamatkan diri. Kapal ini nggak ada orang, nggak ada yang bawa, kosong. Jadi dari belakang itu ada 30, dari depan ini, dari atas bumbung ini ada 20. Mereka pada melihat orang-orang pada naik dari belakang. Kita naik juga. Kadang kapal ini jalan katanya. Begitu mereka naik sudah 50 orang, kapalnya pun sudah berat. Saat datang gelombang lagi, ada seorang ustadz di atas kapal ini, azan. Begitu dia azan, dia melihat gelombang sudah hampir sampai ke kapal, langsung pecah gelombangnya. Jadi saat dengan azan itulah pecah gelombangnya. Saat itu pun mereka pikir kapal ini akan jalan, mereka pegang kuat-kuat semua, padahal cuma goyang-goyang aja. Jadi saat itu begitu air surut lagi, mereka bantu lagi 9 orang lagi naik ke atas kapal ini. Jadi selamatlah di atas kapal ini 59 orang semuanya, termasuk Puan Abbasiyah, 4 orang anaknya selamat semua. Jadi saat itu memang tengah hari, macam inilah tengah hari, mereka pada lapar semua. Saat itu ada satu keajaiban katanya. Jadi saat air surut, mengalirlah satu tandan kelapa muda dekat kapal. Jadi satu tandan kelapa muda itu 7 buah. Diambillah sama mereka, dibelah, diminumkan sikit seorang lah, 57 orang itu. 59 orang. Jadi inilah penumpang lapar mereka saat itu. Jam 3 petang, mereka baru bisa turun mencari tempat yang lebih aman. Jadi saat mereka turun itu pun sudah macam padang jarak, padang terkukur. Di mana-mana mayat semua.
Jadi tak ada pikir-pikir lain lagi lah. Turun, cari tempat yang lebih aman. Kemana tempat yang lebih tinggi, ke situlah mereka. Jadi inilah kisah kapal ini. Sekarang Puan Abbasiyah yang punya rumah ini sudah pindah ke tempat lain, beli rumah lain. Di Banda Aceh ini juga cuma kampung lain. Yang punya kapal, orang Aceh juga, cuma sebelum tsunami, beliau sudah duduk dekat Medan. Jadi inilah kisah kapal ini. Satu kapal yang sangat kecil bisa memuat orang 59 orang. Tapi kapal yang begitu besar bisa muat 1 orang. Inilah perbandingannya ya Ustaz. Jadi inilah kisah kapal ini. Kalau mungkin ada soalan nak ditanyakan tentang kapal ini, sebelum saya cerita kisah saya lagi. Ada soalan? Berapa lama mereka atas kapal? 3 jam? Bukan, dari pagi lebih kurang 8 atau 7 jam macam tu. Lama. Karena air surut itu pertama kuat surut. Selepas tu udah agak lambat. Karena sudah banyak sampah-sampah yang terhambat aliran airnya. Sebab kita bayangkan dia orang macam sejam macam tu je, sekejap. Lepas tu, rupanya nak tunggu air tsunami surut, lambat. Maksudnya air tu macam memenuhi dulu kampung dan katanya dia berputar-putar. Ya. Airnya berpusing-pusing. Sebab tu rumah bangunan jadi hancur. Sebab dia bukannya hanya macam straight lalu, tapi dia air berputar-putar. Okey, langsung cerita. Langsung saya cerita ya. Itu tak ada lagi soalan, sudah jelas kan? Jadi kapal ini memang untuk menyelamatkan orang lah, seperti Bahtera Nabi Nuh. Jadi saya cerita dulu macam mana kisah saya bisa sangkut di pokok kelapa. Jadi saya saat itu memang seorang ibu rumah tangga. Keseharian saya berniaga macam kedai runcit lah. Kalau pagi saya selepas salat subuh, saya belanja sayur dekat pasar, saya bawa ke rumah, saya jual. Jadi saat itu kebetulan mak saya bela di satu rumah sama saya. Pagi-pagi selepas salat subuh dia cakap, "Nak, hari ini tak usah berniaga. Kamu istirahat, kamu cuci baju anak-anak kamu semua. Penting hari ini kamu istirahat." Jadi saya dengarlah cakap mak saya. Selepas salat subuh langsung saya mencuci. Kira-kira hampir jam 8 sudah selesai saya mencuci. Rencana saya nak mandi. Tiba-tiba datanglah gempa itu macam deru angin. Jadi macam deru angin. Saya pikir angin kencang. Tak taunya begitu datang langsung goncangannya kuat. Saya panggillah mak saya, mak keluar mak, gempa. Saya bawa mak saya ke belakang rumah. Jadi anak saya yang nomor 3 pun ikut saya ke belakang rumah. Saat itu selepas gempa balik kami ke rumah. Tapi mak saya tak masuk lagi ke rumah. Dia duduk di depan rumah. Dia panggil saya lagi, "Nak, sini. Kamu pulang cepat-cepat. Kamu mandi, kamu pakai baju yang kuat. Kalau ada apa-apa kamu bisa lari." Jadi saya dengar lagi cakap mak saya pulang lagi bersihkan rumah. Alhamdulillah dalam 20 menit selesai. Tak lama abang ipar saya pulang. "Lari, air laut naik," katanya. Lari, saya keluar. Saya melihat arah jalan itu, di depan rumah saya jalan besar, di arah ke sana pun jalan besar. Saya melihat orang sudah ramai. Saat itu saya keluar. Saya dapat mak saya, dapat anak 2. Saat itu memang huru-hara terjadi. Mak cari anak, anak cari mak, begitulah huru-haranya. Jadi saat saya mau lari, saya melihat ada budak kecil yang jatuh dari gendongan maknya. Maknya tak sadar apa-apa. Jatuh langsung dipijak-pijak sama orang lain lagi. Datang kereta lagi, digilas lagi sama kereta. Tak ada yang peduli. Ada orang tua yang sudah tak mampu berjalan lagi. Diletakkan macam tu aja oleh anaknya. Anaknya lari. Tak ada yang peduli satu pun. Jadi saya berlari, anak saya 2, mak saya. Setengah jalan mak saya pun sudah tak mampu berlari lagi. "Lari mak, lari," saya bilang. Mak tak sanggup lari. "Lari mak," saya bilang. Alhamdulillah saat saya mau tu, ada satu kereta pick-up orang keluar dari rumahnya. Saya bilang, numpang mak saya tak sanggup lari, saya bilang. Begitu kereta itu berhenti, saya angkatlah mak saya ke belakang. Itu padahal di belakang tu sudah penuh. Tapi saya angkat mak saya terus ke belakang. Dari mana tenaga pun saya pun tak tahu. Mungkin memang Allah bagi tenaga untuk saya. Jadi anak saya pun di belakang, saya duduk di depan. Saat saya duduk di depan, yang punya kereta, "Kamu kunci pintunya."
saya tak kunci. Saat saya mau naik kereta, saya berfikir, kalau saya kunci pintu kereta ni pasti dalam air tak bisa saya buka. Saya peganglah macam ni. Jalanlah kereta kami. Kira-kira baru 2 meter baru berjalan, langsung kereta kami digulung dalam air. Digulung terus dalam air. Jadi mak saya di belakang, anak saya di belakang tu sudah tak tahu ke mana lah. Sudah berhamburan mereka. Jadi saya masih di depan. Pusing lagi saya. Ya Allah, kalau memang dalam kereta ni terus saya pasti terjepit. Saya doronglah pintu kereta kuat tu, saya keluar. 3 kami di depan. Saat saya keluar, datang kayu besar-besar tu, puing-puing rumah, di blender lagi saya. Saat itu memang dah masuk air ke hidung, ke mulut. Macam itulah. Saat itu, ya Allah, mungkin hari inilah saya terakhir, ya Allah. Saya pasrah, ya Allah. Saya bilang. Jadi bisikan hati saya, baca syahadat. Saya bacalah syahadat. Selepas saya baca syahadat itulah, saya terangkat ke permukaan air. Begitu saya timbul di permukaan air, nampaklah daun kelapa yang sudah kering. Itulah saya tarik. Saat saya tarik, saya pikir ni pasti lepas. Datang gelombang lagi, gelombang kedua. Berputar lagi saya di pokok kelapa. Tak lama muncul anak saya yang saya bawa lari 2 orang tu di depan saya lagi. Ya Allah, anak lon. Saya bilang, anak saya. Saya bilang, pegang pokok kelapa nak. Saya berteriak. Dapat batangnya. Disitulah kami berpelukan. Seharusnya anak saya tidak di situ. Tapi Allah memang mempertemukan saya, 2 anak saya di satu pokok kelapa. Jadi saat itu, disitulah kami berpelukan. Saat datang gelombang lagi, terapung lagi kami. Batang kelapa tu tak saya lepas. Macam tu. Saat air surut, kami dah terturun sikit. Di pokok kelapa tu, setengah pokok kelapa tu, sudah ada sampah-sampah yang sangkut di pokok kelapa tu. Batu-batu tersusun macam tangga. Jadi di situlah kami bertahan, berpijak sikit seorang. Lebih kurang sampai jam 3 petang. Jadi sekitar 6 jam lah. 6 jam. Dari jam 9 lah. Lebih kurang jam 9. Jadi di pokok kelapa tu memang ada 10 kami. Termasuk budak kecil 1 yang dalam gendongan maknya. Alhamdulillah budak itu pun selamat. Jadi di situ kami cuma bisa berzikir. Kan? Jadi anak saya pun minta minum. Mak haus. Nak niat puasa aja nak. Tak ada apa-apa kita. Tak ada apa-apa kita mau makan. Ya, jadi niat puasa aja nak. Di situlah bertahan. Jadi Alhamdulillah suami saya selamat. Saat itu beliau saat lari, beliau memang pikir diri dia sendiri. Tak ada pikir anak isteri, tak ada pikir. Lari, sempat juga tergulung dalam air. Saat dia dalam keadaan sekarat, ada seorang budak kecil yang minta tolong. Tolong, tanya. Diambillah budak kecil itu dalam air, ditaruh di pundak dia. Saat datang gelombang lagi, mereka berdua masuk ke bawah sampah-sampah. Saat itu pun budak itu hilang. Beliau buka sampah untuk bisa naik ke atas sampah. Dia sampai ke atas, duduklah beliau di atas sampah. Berdoa beliau. Saat beliau berdoa, ya Allah, selamatkanlah budak ini. Kalau memang dia masih ada umur, selamatkanlah dia. Jadi saat itu, tak lama muncul tangan budak itu. Diambil lagi, didudukkan di samping suami saya. Apa kata budak itu? Mungkin ayah dan mak saya tak ada lagi. Saya ikut atuk aja boleh. Dia bilang. Di situlah tersentak hati suami saya. Baru teringat anak istrinya. Jadi begitu apa? Menangis beliau. Beliau menangis karena mungkin beliau sudah pikir kami pun tak ada lagi. Saat itu beliau pun membantu orang-orang naik ke atas bumbung. Budak itu pun jumpa sama makciknya, adik maknya. Diambil sama adik maknya. Beliau pun turun mencari kami. Jadi dalam 30 menit beliau pun nampak anak saya di pokok kelapa, nampak ayahnya. Dia panggil, mak itu ayah. Dia panggil. Jadi saat dia panggil, beliau melihatlah kami di pokok kelapa itu berpelukan. Langsung beliau sujud dalam air. Ya Allah, mungkin inilah balasan Allah dengan menolong seorang budak kecil, maka diselamatkanlah anak istrinya 3 orang. Jadi inilah mungkin kisah yang saya alami. Mudah-mudahan kisah saya ini bisa diambil iktibarnya. Tapi ada satu hikmah bagi saya, mungkin bisa diambil juga nanti. Saat saya dalam air,
Alhamdulillah Allah bagi untuk saya, walaupun saya dipusing-pusing dalam air, dalam benda-benda tajam, tubuh saya tak ada tergores sikit pun oleh benda tajam. Aurat saya pun masih tertutup rapi. Mungkin dengan saya mendengar cakap mak saya terakhir kali, maka Allah bagi keselamatanlah bagi saya. Mungkin ini aja, karena hari ini hari Jumaat, mungkin orang-orang lelaki nak salat Jumaat kan. Nanti kalau mau lebih ini cerita, boleh datang ke sini lagi. Mungkin ini aja Ustaz. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Kepada Allah saya berserah diri. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Masya Allah. Allahu Akbar. Sebenarnya saya rasa ramai yang menitik air mata. Saya pun macam menangis juga. Masya Allah. Saya pula ya ibu, kalau boleh saya nak lama juga dengan ibu, nak melepas rindu. Tapi saya perlu ke airport dah. Saya kena pulang sebab malam ni pergi Mekah untuk haji. Masya Allah, nanti saya doakan ibu kat sana. Nanti saya nak nama ibu kita doakan saat wukuf nanti. Jadi paling lambat kami kena gerak berapa minit lagi? Sekarang. Oh, sekarang harus bergerak. Jadi saya akan tinggalkan live ni, nanti tim yang sambung sebab mungkin ramai yang nak tengok. Sebab tadi cerita-cerita kita boleh naik. Kapal tak boleh? Tak boleh. Jadi kita semua tinggalkan ini sekarang. Kita tempat nak lunch, nanti ditutup. Okey. Jadi subhanallah, saya rasa kesimpulan yang hujung tu sangat penting. Sebab permulaan cerita bagaimana dia taat kepada perintah ibunya 2 kali. Dua-dua dituruti. Tanpa soal, tanpa apa, barakah. Tapi saya nak tanya juga, ibunya macam mana? Tidak, tak ada. Memang tak jumpa jenazah apa semua, insya-Allah. Ibu sedang berada. Anak satu juga meninggal. Jadi semua anak 3. Anak 4, hilang 1, tinggal 3. Okey, tinggal 3, hilang 1. Okey, moga berkumpul kembali di syurga insya-Allah. Jadi alhamdulillah, terima kasih banyak ibu nama siapa tadi? Nila. Ibu Nila, Ibu Maria dan semua. Jadi sekarang kita pusing sekejap. Ini kan dulu kita boleh naik ni kan? Boleh. Ini pun boleh naik juga? Okey, kita naik sekejap, lepas tu kita turun. Mohon izin ya? Ya, subhanallah. Jadi tak apa, kami gerak laju-laju sikit. Okey, sini. Jom. Bawa tak tu? Ini. Okey, subhanallah, tuan-puan sekalian. Kisah tadi tu. Okey, Ustaz. Kasih Ustaz Khairan. Okey. Jadi ini laluannya. Ustaz. Ayah, naik tu ambil gambar. Okey, kalau kita datang sini kita akan naik ni. Kita akan naik. Memang dibina laluan ni untuk melihat rangka kapal yang telah menjadi tempat berlindung lebih kurang dalam 8 jam, 6 ke 8 jam. 7-8 jam. Jadi tempat berlindung lebih kurang 50 orang selama 8 jam. Sebab sebenarnya tsunami tu, kalau kita tak dengar cerita daripada dia orang, kita bayangkan dia datang sejam, lepas tu berlalu, rupanya 8 jam. Dan pusaran tu, gelombang tsunami tu datang, serang, lepas tu surut, lepas tu datang lagi. Macam tu, lebih kurang dah 6 ke 8 jam. Dahsyat. Sebab ini kampung ni tepi laut. Tak apa, nanti naik. Ambil gambar dulu, nanti saya turun. Okey. Kalau kita tengok kapal macam ni, cuba tengok. Dia sebenarnya, kita ingatkan dalam. Tengok sini dek. Faham tak? Maksudnya kalau air datang tu, kita ingat macam dia lebih dalam, faham tak? Ini setakat lutut saja ketinggian tu. Jadi kapal ini telah mengumpulkan lebih kurang 50 campur 30 selepas tu. 80 orang. Tunggu. Saya. Ya. Ya, kami gerak dulu ya. Betul, saya berdiri kat sini. Okey.
Okey, alhamdulillah. Okey, jom. Kita turun, kita. Suruh tunggu saya. Suruh cakap tunggu Ustazah. Jangan gerak. Ustaz. Jap, tunggu. Ya. Sabar. Ya. Bahaya. Jangan bagi budak-budak naik sendiri. Sini. Ya. Ya, boleh. Okey, jom. Okey. Ya. Itu Pandai yang comel. Okey, alhamdulillah. Kata, gua dulu. Sebab lagi buat sangat. Ha? Dah makan? Duduk. Baik, kita duduk tunggu kita makan asyik. Duduk deh. Bukan apa, lambat sangat. Takut jadi. Sorry. Tapi lebih sedikit Putrajaya. Kemarin saya buat budak-budak Putrajaya 3 minit. Boleh. Sempat. Ustazah. Syaful bagi Aida. Syaful. Nak groji ke dah macam. Kalau tadi nyanyi nak balik. Tak adalah groji. Kita makan dulu. Satu pas siaran, satu van. Ya. Mari semuanya dah lapar. Jom. Terima kasih. Okey, semuanya. Tak nak naik tengok atas. Tapi dah tak sempat kata. Sempat. Kita ke sini kali datang lagi. Okey semuanya. Ibu-ibu, bapa-bapa. Jom. Ustazah beli salad, beli jom. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Sekejap. Raiha, sekejap. Saya nak bagi sikit untuk hajah tadi berdua. Jom. Sekejap. Tapi saya tak ada cash untuk. Puan ada cash tak? Saya nak bagi dekat. Ada orang tak jual. Saya tak tahu berapa. Bagi dalam RM50 berapa? kalau RM50 RM150 ya. Macam ni je. RM150. Bagi Nak RM100,000 dua boleh, RM50 dua. Nak bagi dengan saksi hidup tadi sedekah dua. RM100,000. RM100,000 ni, paket ni je. Pakai tu. Nanti kira balik. RM100,000. Ini RM1,000 anak dua. Anak dua. Ya, saya Dua nak. orang. Dua orang. Nanti tiap ustazah atau Reha lari. Ustazah aja ya. Ayo jom. Okey. Okey, semua kebas. Mana? Ya ibu, tu ada. Itulah apanya kelang kabut sebab berkejaran masa sikit untuk ibu. Moga ibu terus doain saya kuat, dipanjangkan umur dan berkat. Mohon doakan saya. Ya, dilindungi Allah. Moga saya ikhlas dalam dakwah. Amin ya Allah. Sayang. Nanti saya datang lagi, cari lagi ibu. Subhanallah. Minta ibu sikit. Mohon doakan ya. Masya Allah. Subhanallah. Jumpa lagi sayang. Ya, terima kasih ibu. Ya. Terima kasih. Ya sayang, itu dalam ada.
Saya rasa terharu ada orang ingat sama saya. Masya Allah. Masya Allah. Moga Allah pelihara ibuku ini. Okey. Assalamualaikum. Okey, karena tidak terbang no. Ya. Orang busy, Ustazah busy. Hati-hati Ustazah. Ya, ya. Batu ni. Masya Allah, masih di buah salak. Aduh. Jom. Oh, sini panggil salak juga. Ini salak, ini jeruk. Jom. Subhanallah. Okey, tuan-puan sekalian, kita nak tutup dah live kita ni. Kita dah, tadi diorang dah nampak kapal tu kan? Secara live kan? Jadi, ini lokasi kedua. Kita baru sampai pagi tadi, tapi dah 2 lokasi. Pertama Masjid Baitur Rahman, kedua lokasi. Oh, okey. Tak apa. Jadi, kita akan berhenti nanti bila sudah tenang-tenang sikit. Assalamualaikum. Ceritanya saya ni oh, dapat buah senyum. Ceritanya saya ni kami berdua je. Saya dengan suami je kena patah balik ke Malaysia. Flight dalam pukul 1 menuju ke Medan dulu, transit dalam 4-5 jam. Lepas tu pukul 7 malam bertolak ke Malaysia daripada Medan. Jadi sampai Malaysia dalam pukul 10 malam. Manakala pukul 1 pagi lebih bertolak ke Mekah untuk haji. Saya pembimbing untuk saya bawa jemaah. Begitulah ya. Semalam di Penang sampai petang di Seremban, ke sana sini. Ke mari-mari. Pernah pergi Malaysia tak? Sudah 4 kali Ustazah, Alhamdulillah. Alhamdulillah, pergi jalan-jalan. Jalan-jalan Ustazah. Habis tu bawa adik ipar berobat. Jauh berubat. Jauh berobat Ustazah. Masya Allah. Di Tawakal Hospital. Oh, Tawakal Hospital. Ya, betul. Nanti kalau datang Malaysia, wajib hubungi Ustaz Tang je. InsyaAllah. Nanti Rehal insyaAllah datang ke tempat Ustazah. Ya. Ya. Bawa rombongan. Bawa rombongan. Rombongan Aceh. Boleh. Kita boleh nanti Rehal bawa rombongan Ustazah yang urus di sana ya. Boleh. Subhanallah, begitulah. Jazakallah, sudah rezeki, Ya. selamat di mana kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita telah belajar sesuatu setelah kita Allah ceritakan bagaimana manfaat air hujan kepada kita. Lalu bila mana air itu berlebih-lebihan terlalu besar bagi kepada kita, dan insya-Allah semoga dapat belajar daripada perjalanan ini. Insya-Allah kita akan kenang sampai bila-bila dan belajar dan menghayati sampai bila-bila insya-Allah dari kehidupan kita. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, terima kasih semua. Berjumpa lagi. Kami bakal bersiaran kembali di Mekah Al-Mukarramah. Doakan perjalanan selepas ini. Saya mohon sangat sahabat-sahabat boleh doakan sebab yang paling risau jika berlaku delay flight kami di Indonesia. Sebab kami akan bergerak ke Medan dulu, daripada Medan baru ke Malaysia. Sebab sampai malam pukul 10, lebih kurang 3 jam saja ada masa untuk kami bertolak ke Mekah untuk penerbangan akhir bagi menunaikan haji, dan kami adalah pembimbing kepada jemaah. Jadi terima kasih semua yang mengikuti. InsyaAllah ada rezeki, sahabat-sahabat semua ada rezeki. Marilah sama-sama kembara ilmu di bumi Aceh bersama Ustazah Asma Harun untuk siri akan datang. Kepada siapa yang macam berhajat tak tahu lagi bila, mungkin kembara Aceh kita akan buat lagi. Kita tengok kalau ada rezeki, kalau ada rombongan tahun depan, mungkin tahun ni kita boleh buat lagi sekali hujung tahun, kita tengok. Jadi kalau ya insya-Allah kita datang lagi tahun ni, kita cuba. Kalau siapa yang berminat, anda bolehlah Google search Hijrah Travel. Hijrah Travel, memang namanya Hijrah Travel. Hijrah EF. EF tu Asma Fazli. Jadi awak kena ke sini sikit. Okey. Hijrah EF Travel, Sendian Berhad. AF tu bukan Akademi Fantasia ya. Asma Harun. Gabungan kami berdua. Jadi sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okey, sekarang kamu jalan je. Bye-bye untuk setiap orang. Duduk. Okey semua, bye-bye. Tunjuk tangan Ya. semuanya. Punya sini kawan tu. Oh, okey. Salam. Ya. Boleh. Okey, kamu kena tunjuk setiap orang. Bye-bye. Sampai belakang kamu boleh tutup. Okey. Ini nama